بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bann sahaba finn kestionn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski enn krwayan li kokin? Setadir, eski li posib ki enn dimoun li kokin, me selman li enn krwayan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, wi, li posib. Vedir ki enn krwayan, li kapav pieze, li kapav tom dan sa febles, li kapav kokin. Savedir, me selman kan li kokin, li finn fer enn pese. E li kapav sibir so konsekans. Me selman, pa vedir kan dimoun li kokin, li vinn enn kafir. Li pena iman. Kapav arive sa enn dimoun kokin. Eski enn krwayan kapav fer zina? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir wi. Enn krwayan, li posib ki li fer zina, li glise, li fer enn erer. Eski enn krwayan koz manti? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir non. Savedir, li posib ki enn krwayan kokin, par febles, par enn sirkonstans, li posib ki enn krwayan, li tom dan zina par tantasion oubien piez, me nou pa atann ki enn krwayan koz manti. Me ki kalite grav ki mansonz ete, ki enn krwayan kapav, li pa drol ki enn krwayan kapav fer zina, me li pa posib ki enn krwayan koz manti. Savedir ki pe montre nou kouma li enn pese tre, tre grav sa, koz manti. Savedir li kontrer a idantite enn krwayan. Mansonz, li kontrer a idantite enn krwayan. Parski mansonz, se idantite mounafik. Mansonz, se idantite mounafik. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, آية المنافق ثلاث. Sign enn mounafik, trwa kiksoz. Premie ladan, إذا حدث كذب. Kan li koze, li koz manti. Savedir, enn dimoun kan li koz manti, li ena atribi mounafik dan li. Savedir mounafik, pa enn zafer sinp sa. Kan ou gagn tit mounafik, vedir bann pli pir dimoun, pli pir ki kafir. Alor donk, enn mizilman, li bizin fer atansion ki li pa koz manti, parski sa se atribi enn mounafik, li pa atribi enn krwayan. Me selman azordi, enn dimoun, li'nn banaliz mansonz. Dan tou kiksoz nou kapav pe koz manti, e parfwa nou souzestim mansonz. Nou trouv sa enn zafer sinp. Me mansonz, li pa sinp. Sak sirkonstans, enn mansonz li pli grav ki lot mansonz. Pli tipti mansonz ki kondane dan Lislam, ki paret inosan, ki paret sinp, se met enn dialog, e dialog la manti. Mo, vedir, mo fer enn dialog, mo fer enn joke, e apre mo dir, non, mo ti badine la. Manti sa, mo ti badine, mo ti pran plezir ar twa. Sa zafer la inosan. Me paret, mo dir, be, ki ena de mal ladan, mo fer li gagn riye. Me ki so konsekans devan Allah subhanahu wa ta'ala? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ويل لمن يحدث فيكذب ليضحك به القوم. Destriksion a selwi ki koze pou dimoun gagn riye, li koz manti pou dimoun gagn riye. Destriksion lor li, destriksion lor li. Destriksion lor kisannla? Lor selwi ki pe badine dan koz manti. Li pa serye, li pa pe fer dimoun ditor, li pa pe kas lakaz dimoun, li pa pe met fos sarz lor dimoun, li pa pe fer dimoun so leker fer mal, li pa pe fer nanye de mal li. Li zis pe fer enn dialog, dimoun la osi, inn kas stres. Me, get kantite Lislam kondann mansonz. Si mem dan enn badinaz ki paret inosan, destriksion pou li dan Kiyamat. Zour Kiyamat, li pou gagn destriksion sa dimoun la. Selwi ki inn koz manti pou fer dimoun gagn riye. Ou gagn drwa fer dimoun gagn riye. Ou gagn drwa badine. Sa Lislam, li pa enn din ki anpes nou badine. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn badine. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met bann joke. Pa etonan sa, pena nanye de mal, parski Lislam, li pa enn lextrem ki fer nou viv, kouma dir, bann robo. Sa Lislam robo la pa exist sa, sa fos Islam sa. Lislam, ena ler ibadat, ena ler sport, ena ler repoze, ena ler badine. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn badine, badinaz ki ou pa panse gagn drwa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn badine. Me selman dan ninport ki badinaz ki linn badine, zame li finn koz manti. Alor donk, sa se pli tipti mansonz, vwala so konsekans. Me ena bann mansonz osi, li tre grav. Ena bann mansonz, li pli grav ankor. Par exanp, ou koz manti, ou fer fos temwagnaz. Ou fer fos temwagnaz, enn mansonz sa. Grav, grav, grav sa. Apel sa, vedir al-mubiqat. Set pese destriktif. Set pese ki detrir nou dan dunya, dan axirat. Ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ala wa shahadatu zur." Fer atansion, fos temwagnaz. Mo fer enn temwagnaz kont enn dimoun e mo pe koz manti. Mo koul li. Mwa, dan nou langaz, mo koulout li. Mo koz enn manti lor li pou li perdi so plas travay. Mo koz enn manti lor li pou so menaz kase. Mo koz enn manti lor li pou li pa gagn promosion. Mo koz enn manti lor li, tel zafer, tel zafer, pou ki li perdi enn kiksoz ki li sipoze gagne. Sa fos temwagnaz la. Sa li grav devan Allah subhanahu wa ta'ala, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe alonze, li dir ek so bann sahabi, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair?" Eski zot anvi mo inform zot konsernan bann pli gran pese? Alor, li finn fer inform so bann sahaba bann pli gran pese. Li dir, "Al-ishraku billah", fer shirk avek Allah. Answit, uququl walidain, dezobeir mama, papa. Trwaziem, as-sihr, lasorselri. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "At-tawalli yawm az-zahf", li dir, sove pandan jihad. Kan ena jihad, ou vir ledo, ou galoupe. Alor, tousala, aklu riba, manz lintere. E answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, lasorselri, as-sihr. E answit, li ti pe alonze, tou sa ki li dir la, sorselri, shirk, sove jihad, manz lintere, dezobeir mama, papa, li ti pe alonze. Kan li ariv lor dernie la, li asize. "Ala wa shahadatu zur." E kone, enn de bann destriksion, se fos temwagnaz. "Ala wa shahadatu zur. Ala wa shahadatu zur." Li pe persiste, li pe repet sa mem, bann sahaba pe gagn per. Bann la pe dir li, kan li pou arete? Kan li pou arete? Parski sitan li pe repet sa, kot li pe fer bann la gagn per. Sa vedir montre nou ki ena mansonz, li telman grav ki li detrir ou dan dunya e dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, li fer, vedir, li menas nou konsernan, vedir, fos temwagnaz, vedir, ena badinaz, ena mansonz dan serye, ena mansonz dan fer serman. Apel sa al-yamin al-ghamus. Al-yamin al-ghamus, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam montre nou, yaghmusu sahibahu fin nar, ki li plonz ou dan lanfer. Li fons ou dan lanfer. E sa se atitid bann komersan, bann biznesmenn. Enn biznesmenn, boukou fwa, si li pa pran kont, dan lafwar, dan magazin, ninport kot sa, be li bizin atir klian li. Wi, li gagn drwa atir klian. Ou gagn drwa konsey enn klian, ou gagn drwa inflians enn klian pou aste. Me dan ki fason? Toultan kan ou dan drwatir, kan ou pe koz vre. Par exanp, enn klian vini, ou pa dir, "Non, be gete twa, si to anvi pran, pran." Pa koumsa ki koz ek klian. Ou bizin ena enn fason, li apros li, "Wi, bon, sa lartik la, mo'nn servi." Ou inflians li tan ki ou dan kad, pena okenn problem. Me si ou rod inflians li par koz manti, par servi Allah, fer serman, mo fer serman lor nom Allah, e selman ou pe koz manti la, sa li grav. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li apel sa yamin al-ghamus, serman mansonzer. Ou servi Allah pou koz manti pou gagn kiksoz. Alor, ki li swa dan biznes, non, mo fer serman Allah, Allah temwin, mo pa pe gagn bel profi ladan. Be definision bel profi la, dimoun la kapav krwar ou pa pe gagn, ou pe gagn 5 roupi, 10 roupi, si pe gete, ou ti abitie, ou ti pou fer 200 poursan lor so latet, ou'nn fer 100 poursan. Gro profi mem sa. Me selman ki ou'nn dir, Allah temwin, mo'nn fer ti profi lor la. Allah temwin, mo pa gagn nanye lor la. Mo pa gagn gran soz lor la. E inflians klian la sa. Savedir ki li pe panse, be li pe pey li enn bon pri, li tann gete manti, ou pe kouyonn li. Allah temwin, mo pe perdi la. Kala, mo pe perdi la. Parski res enn dernie sa, mo pe perdi, ale pran li. Tousala, servi Allah dan kiksoz malprop. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan ki nou servi Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer serman. Sa se enn mansonz e sa li grav. Li grav, li kapav fer, vedir amenn nou, vedir definitivman al dan lanfer sa. Me ena mem dimoun dan larelizion koz manti, servi Allah. Allah, mo fer serman, si mo pe koz manti la, Allah detrir mwa la. Allah, fer serman lor servi Allah pou koz manti. Me demin, Allah pa prese kan pini dimoun li. Ena dimoun dir, "Eh, li koz manti lor Allah, Allah pa detrir li." Me Allah kan ti dwa twa explikasion? Allah pa dwa personn explikasion li. Allah ki deside kan, eski li pou pini enn dimoun ki fer mokri ar li lor dounia oubien dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa prese li. Me selman nou, nou bizin fer atansion, res lwin avek enn dimoun ki koz manti lor Allah pou fer ou krwar dan li. Mo fer serman lor nom Allah, Allah, pini mwa Allah si mo pe koz manti. E harami la, li pe koz manti la. Kouma nou kapav fer sa? Mansonz, li vinn enn labitid sa. Kouma nou kontign koz li, nou nepli kone ki kalite li grav. Kan nou koz manti, ale, ale, li vinn enn kiksoz normal dan nou lavi. Nou nepli konn so gravite. Parey kouma enn dimoun, si so labous sal, tou dimoun zoure. Me kan enn dimoun, li zoure gramatin tanto, parfwa li dan enn landrwa, oubien li parmi enn dimoun, li kapav pe servi bann mo vilger, mo grosie, li pa pe realize ki kalite li pe anbaras lezot. Parski li fini abitie ar sa, li nepli kapav mezir gravite sa kiksoz la. Li nepli trouv sa grosie, li nepli trouv sa vilger. Me koumsa mem koz manti, koz sa bann kalite manti, ou Allah pini mwa, Allah sa mwa avek malediksion, li nepli trouv gravite sa kiksoz la. Me li grav li, li perdi sa nosion gravite la li. Me sa pa fer li vinn inosan devan Allah. Alor donk, bizin fer atansion. Parski sa se din Shia sa, bann Shia ki fer sa. Bann Shia ki pou zot gagn drwa koz manti pou ki ou fer dimoun la krwar dan ou, krwar dan din. Mo koz manti pou Allah, mo koz manti pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, dan nou relizion, pena sa, dan Shia ki ena sa, apel sa taqiyya. Vedir, mo dir, non, Allah temwin, sa koumsa. Me zame Allah pena nanye ladan. Me selman mwa, mo anvi koz manti pou fer li vinn masjid. E Allah dir, zordi la, si to pa gard roza zordi, oubien si to pa fer tel namaz zordi, be to pou rant dan lanfer, to pa pou gagn pardon. Manti. Me selman ki fer, mo dir, sa dir mo lintansion pou fer li pratik din. Sa se relizion Shia, pa nou relizion sa. Alor donk nou pa gagn drwa. Alor nou mizilman, nou napa gagn drwa koz manti lor nom Allah pou fer dimoun, vedir konprann kiksoz, oubien pou fer dimoun aksepte enn kiksoz, parski mansonz se mansonz. Grav. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yazalu rajulu yakdhibu", enn dimoun li pou kontign koz manti. Dan badinaz li koz manti, dan serye li koz manti, dan fos temwagnaz li koz manti, "hatta yuktaba indallahi kadhaban." Ziska ki ariv enn zour, Allah donn li enn idantite, anrezistre li dan axirat kom le menteur. Li et koni kom le menteur. Kouma li leve zour Qiyama, li et koni, ou pa apel li, apel li manter. Enn tit ki li pa zoli sa, ki enn dimoun ou gagn tit manter. Lor dounia ou pa pou kontan sa. Manter. Be ou koumans ankoler. Me imazine devan Allah, devan tou sa bann anz la, devan tou bann profet, devan tou bann bon dimoun, devan ou paran tou. Kan ou leve, letan pe apel ou manter, ou get kat kote, kisannla sa manter la? To mem ta. Ki kalite pou arive sa ler la? Me ki ou figir dan sa ler la? Me ou mem pa ti Maulana, pa ti imam, ou mem pa ti miadi, me letan ou get partou, tou dimoun pe get ou. Wa yaqulul ashhad, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim. Tou lodians dir, "Eh, sa dimoun la ki finn koz manti la, ki koz manti lor Allah." Wa yaqulul ashhadu, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim. Bann ki koz manti lor zot Kreater. Alor donk, nou bizin fer atansion. Me ena sertin moman kot mansonz, li pa grav, parski bien rar, ena bann mansonz ki li amenn plis dibien dan sertin sirkonstans extrem. Ki bann mansonz? Kan nou met akor ant de dimoun. Me selman, sa se pa enn kiksoz mo fer kouma mo anvi sa. Vedir, enn dimoun, de frer disan. Vedir, zot pa pe koze. Zanfan, paran pa pe koze. Fami pros, de kamarad, de vwazin, de frer mousalman, zot gagn ti bizbiz. enn ti malantandi, enn erer inn arive, enn zour inn ale, de zour inn ale, ziska trwa zour posib. Allah finn met enn limit dan Lislam, wi, enn problem ant dimoun, li posib sa. Nou gagn drwa arive, nou gagn problem ar li, enn malantandi, be sa de trwa zour la, be mo mood pa bon, parski Allah konn nou natir li. Ena dimoun li, li kapav, li donn enn koudpwin, ou donn enn koudpwin la, be apre 5 minit, revinn normal. Ena dimoun koumsa. Pou li, enn normal sa. Sirtou bann ki konn lavi. Inn konn lavi, inn viv lavi vakabon, san ki nou pe zistifie lavi vakabon, sa enn kado sa parfwa. Othman ibn Affan dir koumsa, bann dimoun ki konn legarman, apre zot finn konn lagidans, sa se bann meyer dimoun. Parski zot konn mezir ant de, tandi ki enn zanfan ki res dan bwat koton, pa konpran nanye li. Ena boukou bann dimoun ki vinn zordi alim, res dan bwat koton. Zot enn bann dimoun danze parski zot pa konpran lavi dimoun. Alor parfwa arive, wi, ena dimoun ki li, li finn viv koumsa, li viv lavi traver, li viv sa, li konn zis lager. Me selman, vakabon, enn de bann pese ki zot pena dan zot, preske tou, lipokrizi pena dan vakabon. Parski vakabon, li bizin kout kouto. Pran dibwa, li galop deryer ou, li pran ros. Sa se vakabon. Swa li zour ou, swa li lager ou lor sime. Li pa gard, parski ki apel gard dan leker? Ou enn las. Las ki gard dan leker. Las ki vedir ou pe riy ar li, me selman dan ou leker ou pa kontan li. Sa las. Me Islam kone, konn insan ki ena, parfwa ena bann erer, oubien parfwa sertenn natir dimoun, li pran ti letan pou ki sa ale dan so leker. Ou'nn zour li, ou'nn lev lavwa li, oubien ou'nn mal azir anver li, li'nn agase ar sa. Alor donk, so mood pa bon enn zour, de zour, me ziska ki limit Islam finn dir gagn drwa, finn otorize? Trwa zour. Trwa zour, oke. Me selman apre trwa zour, لا ينبغي لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir. Ki enn mizilman, li pa gagn drwa, vedir, kas relasion, ekout sa bien. Enn mizilman pa gagn drwa kas relasion avek so frer plis ki trwa zour. Zordi, nou dir Allah inn dir kas relasion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir kas relasion. Sa zot, sa mufti seytan, mufti Iblis sa. Si ou trouv enn dimoun pe dir non, bizin kas relasion avek sa la, kas relasion sa, so mufti Iblis. Si li dir mwa non, mufti la apel sa, be sa vedir mufti la apel Iblis. Parski Lislam, ki nou swiv? Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa swiv lezot nou. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam ki dir la, pa gagn drwa enn mizilman kas relasion avek so frer plis ki trwa zour. Alor donk, me selman arive, parfwa arive, kot ena dimoun, seytan akapar li, so lorgey dan li, me relasion la pa pe ranze. Ki arive kan relasion pa ranze? Enn pinision ki ou gagne komansman mem, ou dwa pa aksepte. Dwa pa aksepte. Dwa res apandan. Parski ou leker sal. Kan leker sal, ou dwa res apandan. Ou pe demande mem tahajjud, ou pe demande mem dan witr, ou pe demande zero. Allah subhanahu wa ta'ala pa aksepte. Alor donk, bizin rekonsilie. Me parfwa arive, sitan problem la li grav, kot ou pa pe kapav koumans sa rekonsiliasion la. Be bann frer mousalman bizin ede. Frer mousalman bizin ede kouma pou rekonsilie enn dimoun. Si ant lede pena personn ki, pena ant lede personn pa'nn brav pou kapav dir, "E, bliye sa ki'nn arive. E, to kone, eskize sa ki'nn arive. E, to kone, oke, mo demann twa eskiz." Oubien, ale, right, fini ar sa. Zot pa kapav, pou enn rezon grav oubien ninport ki zafer, bann frer mousalman bizin donn koudme. Konsern nou sa. Konsern nou sa, si de frer mousalman pa pe koze, papa piti pa pe koze, paran zanfan pa pe koze, frer ser pa pe koze, fami disan pa pe koze, de vwazin pa pe koze. Be sa se devwar bann mizilman pou rekonsilie sa de dimoun la. Parski tan ki ena sa lennmitie la, barakat pa pou soz, pou ena enn move latmosfer. Parfwa nou trouv demagozi dan masjid, malprop. Ou trouv mousalman la, vinn la, li al lot kote. Ki ete sa boude? Ki ete sa? Lontan nou ti apel sa, mo grosie, nou pa pou dir. Sa pa manier. Ou kone ki manier sa? Zordi ou trouv dimoun mousalman ena manier la. Ki zot gagn degou ar zot? Boude? Miadi alim pe donn leson, li boude? E ou la? Be tang. Ena sa kalite atitid la. Zom boude koumsa, ki ou boude? Bizin rezoud problem, pa boude. Ou ena problem, dir problem la. Ou mem ou pa fouti konpran, e ki mo'nn fer li la? Li pa get mwa, li pa fer mwa salam, pa riye. Bay, sa kalite lavi la pa marse sa. Mizilman pa fer koumsa. Zom pa viv koumsa. Nou ti pe apel sa, ou kone, dan nou, pa pou dir parski lor mikro, enn move manier sa. Alor donk, pa boude, rekonsilie, asize. Alor donk, bann mousalman bizin trouv enn solision. Alor, enn de bann solision ki nou kapav fer, be, koz bon pou entel vizavi so frer. Papa la, ou vinn get li. Ou garson sagrin, ou garson pe dir ou eskiz li, ou garson pe dir ou pardonn li. Garson la pa'nn dir nanye li. Me selman, ou pe zis, kouma dir, esey fer enn lantre pou kapav rekonsilie zot. Me garson la pa'nn dir pardonn li. Selman ou pe dir papa la, ou garson sagrin, ou garson pe dir pardonn li. Be enn mansonz sa, parski li pa'nn dir. Me selman sa mansonz la permet, si sa pou amenn dibien, si sa pa pou anpir lesoz. Ou bizin kone ou ki nivo lintelizans ou ena e ki kalite problem sa. Pa dan tou problem ou fer sa. Me ena bann problem ki ase sinp, ki mem si arive demin, koze la inn sorti, li pa anpir sitiasion. Me si ou kone sa kapav rezoud, me fer li, pena problem. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Maimouna radiyallahu anha, li dir koumsa, "كنا لا نعرف الكذب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا من ثلاث." Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pa ti kone ki apel mansonz, exsepte dan trwa kitsoz. Dan trwa kitsoz. Nimero 1, al-islah, kan met lakorite ant de dimoun. Alor, donk, bann koze sinp koumsa. Bann koze sinp. Oubien de frer, lot, ou dir, to kone to frer, dir, si enn zour, kouma dir, so regre si li pa rekonsilie avek ou, li pe atann so li mor, li pa rekonsilie avek ou, li kontan ou, be sa kapav sanz leker dimoun. Sa wi, ou met lakorite ant de dimoun, de frer mousalman, paran zanfan. Parski tou sa la pe arive zordi, paran zanfan pa pe koze, frer ser pa pe koze, relasion disan pa pe koze, vwazin vwazinn pa pe koze, dan masjid, mousalli mousalli pa koze. Pou enn zafer sinp, banal, pa pe koze. Alor donk, li inportan ki nou get tou mwayin ki legal pou ki nou rezoud relasion ant mousalman. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dan sa hadis la, vedir ki kan nou kasiet pese, nou kasiet pese enn dimoun, nou gagn drwa, si mem bizin koz manti pou kasiet so pese, si so pese, li pa, vedir, nesesit ki nou expoz li. Ena de kalite pese ki enn dimoun fer. Enn pese ki li konsern zis li sa, be kifer nou bizin expoz so pese, kifer nou bizin dir dimoun? Nou kone ki bay la, li ena enn ti febles dan li, me li kontan get fim, li kontan sipa, li enn tigit gambling, li ena bann dezobeisans, me konsern li sa. Haram sa. Ok, li enn ti zougader, oubien li fime, imam fime, oubien, me kan ou pas kot li, so rido avanse, ou trouv li pe get fim indien, sirtou kan aktris la pe danse tou, li kontan get sa li. Abe, li pa bon. Sirtou li pe fer imam, sirtou li donn azan, sirtou li komite masjid. Me selman, ou vinn lor kwin sime, ou pran mikro, we, tel, to koz boukou, selman to get fim indien, to get madam danse, gagn drwa sa, pa gagn drwa sa. Si enn dimoun dir, e, bay, vremem sa mo tann enn rimer ki imam masjid, enn tel, tel pese, enn imam fer tel pese. Non, manti sa. We, ou'nn tande sa, manti sa. Mwa, mo kapav dir twa manti sa. Me ou kone vre ou. Parski bizin kasiet pese. Bizin kasiet pese dimoun. من ستر مسلما ستره الله. Selwi ki kasiet pese enn mizilman, Allah kasiet so pese. Setadir, si enn dimoun met pese so frer deor, Allah pou met so pese deor. Si mo rakont ou lor la, ki nou pa swiv din, nou pa pran kont, samem ki arive, kan ou met pese dimoun deor, dimoun met ou pese deor, Allah met ou pese deor. Komie dimoun dan din, sa mimbar la, kouma dir, ou debout lor enn lam sa, lor enn razwar sa. Koze, koze, gagn dios koze. Ou pran loner dimoun, ou met pese dimoun deor. Dimoun konn tou detay dan ou lakaz, ou pa realize ou. Me kisannla inn rod sa? Ou mem inn invit sa lor ou. Fer atansion, kan koz lavi dimoun. Donk, kasiet pese, wi, me si enn pese grav, kot demin li enn danze pou dimoun. Enn profeser pe donn leson, me selman, li ena enn problem, vedir, li atire avek zanfan. Me sa, ou pa kapav dir, to kone, non, nou kasiet so pese. Pa gagn drwa kasiet so pese, parski zanfan dimoun pe al kot li. Zanfan ou frer pe al kot li. Demin, tansion zanfan la vinn viktim. Pa gagn drwa. Oubien ou kone, be, manm komite la oubien vwazin la, li enn vander ladrog. Zanfan mousalman, mousalli, so zanfan pe al lot kote, li pe donn zot ladrog. Ou res trankil, ou pa gagn drwa res trankil. Bizin denons sa dimoun la. Parski li enn danze pou limanite, li enn danze pou lakominote. Savedir, ena sertenn pese nou kasiet. Samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. Kasiet pese sertenn dimoun. Trwaziem, se misie, madam. Bann zafer ti sinp, dan romans, pe fer romans, misie la pe koz ek so madam, madam la dir, "Wi, kouma to regar, zame mo'nn trouve." Revolver, lizie revolver, ou konn, se enn sante avan. To ena lizie revolver, manti, so lizie enn kote, enn problem, enn defo tou. Me ki fer, lamour sa, non? Misie la pe, kouma flat so madam, madam la pe flat so misie. To kouma dir enn lasirenn, sa madam la gro. Gete, so drwa sa. Parski ki fer, dimoun kontan konpliman. Nou bizin insan sa. Parfwa nou bizin fer konpliman dimoun. Mem, pa ant misie, madam, ant frer mousalman, nou bizin fer konpliman nou frer. Parski sa li motiv enn dimoun. Ou trouv enn dimoun pe fer namaz, alhamdulillah, paret nour dan to figir, paret sa. Dimoun la li gagn, vedir, lankourazman. Sirtou misie, madam, muhabbat li vinn koumsa sa. Kan nou koz, me selman, tan ki sa vinn enn, parfwa li fer lefe rever osi. To'nn anbet mwa, to'nn ipokrit, to'nn koz koumsa. Get bien. Enn misie kan li koz ek so madam, enn zafer sinp, sinp koumsa. Aswar, kan misie, madam ansam, enn ti dialog. Zis pou, vedir, met dan mood. Ok, pena problem. Ki fikse inn donn permision. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn permision. Ar-rajulu yuhaddithu zawjahu. Ar-rajulu yuhaddithu zawjahu. Alor donk, mansonz nou bizin arete. Kifer, frer an Islam, parski dan lavi, lavi li long sa. Lavi li long. Dan nou parkour pou ena bann moman difisil, parski sa apel dounia sa. Si meyer insan, li pas par bann sok ki li pa'nn atann, kot bann la finn akiz so madam inn fer zina. Koumadir, lor so loner, inn ras so loner dan enn fason la. Inn port atint a so loner. Li'nn afekte par sa. Mansonz, koz manti lor so madam, ki sa finn afekte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki li pe koze, ki mo fer, mo kit li? Reyni so bann sahaba pou koze ki mo bizin fer. Ki kalite inn afekte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Konbien tan li'nn res lwin avek so madam? Pena dialog, pena, vedir lavi misie madam. Alor, arive dan lavi, nou pou fer fas a sa bann moman kot dimoun pou akiz ou, dimoun pou met an dout ou sinserite, dimoun pou met an dout ou drwatir, dimoun pou koz manti lor ou. Abe, si ou enn dimoun ki ou abitie koz manti, kouma ou defann? Me si enn dimoun ki toultan ou labous ti prop, ou labous, vedir drwat, toultan kan ou koze, ou koz vre, sitiasion dan ou lavantaz, kont ou, dan tou sitiasion, ou pa'nn per pou koz laverite. Demin, kan dimoun pe akiz ou, ou dir, "Non, manti sa." Dimoun pou ena konfians lor ou, parski zame ou koz manti. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, premie dawa, so premie fwa ki li fer dawa, ki kalite li'nn servi kom argiman? Ki pwin li'nn servi kom argiman ki, non, zot bizin krwar mwa la, zot bizin aksepte mo parol? Ki argiman? Kan li'nn mont lor montagn Safa, li dir, "O mo bann fami, tribi intel, Abdou Manaf, Quraysh, Banu Hashim, vini, vini, mo pou koz ar zot." Tou inn vini, bann la dir, "E, ki ena pou koze zordi?" Premie fwa nou trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mont lor montagn pou adres zot laparol. Parski toultan ti enn dimoun sinp, trankil dan so kwin. Alor, li dir koumsa, "Be, si mo dir zot zordi la deryer montagn, ena enn larme pre pou atak zot, eski zot pou krwar mwa?" Ki bann la dir, "Be, normal nou pou krwar twa. Normal nou pou krwar twa. Kouma nou kapav pa krwar twa? Ma jarrabna alayka kadiban. Zame nou finn experyans mansonz depi twa. Zame nou finn experyans mansonz depi twa." Savedir kan dimoun zame li koz manti, so parol ena valer. Mem 100 dimoun pe dir, "Eh, li'nn kokin." Li pe dir, "Bay, zame mo'nn kokin, mo pa'nn kokin mwa." Allah pou fer desann sa dan leker dimoun, parski ou enn dimoun ki drwat, ou koz vre. Si arive sa zour la ou dir, "Non, wallahi, mo fer serman lor nom Allah, mo pa'nn kokin." Plis ankor dimoun pou krwar ou, parski ou finn toultan koz vre. Savedir lavi li long. Demin, ou madam, dimoun kapav met enn sarz. Ou madam pe dir, "Mo pe kit twa, parski to'nn fer tel betiz." Kouma ou defann ou dan sa ler la? Dan travay, enn koleg ki zalou ou, ki ena enn problem ar ou, met enn sarz. Patron pe expilse ou dan travay. Kouma ou defann ou dan sa ler la? Oubien dan ou lafami, dimoun koz manti lor ou. dan vwazinaz, dimoun pe koz manti, tousala pou arive enn zour dan ou lavi sa. Swa sa, swa sa, pou arive dan ou lavi. Tes li vinn dan tou fason sa. Ou pou gagn sok dan ou lavi enn zour. Me ki zarm ou ena pou protez ou? Se ou parol. Ou parol ki inportan. Trouv bann profet, kouma Allah subhanahu wa taala finn defann zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma Allah finn defann li. Inn desann verse Koran, dan Sourat An-Nour. Kan pou defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou, vedir, montre linosans de Aisha radiyallahu anha. Ou trouv Youssouf alayhi salam, kan madam la finn dir, non, hiya, hein, vedir li finn, vedir tant mwa. Youssouf alayhi salam inn defann li. Hiya rawadatni an nafsi. Non, li ki finn tant mwa. Allah subhanahu wa taala inn anvway mirak pou sov Youssouf alayhi salam. Kifer? Parski li ti enn dimoun ki toultan so lalang drwat. Alor nou osi parey, nou bizin fer atansion, mansonz, nou kapav ena febles, nou tou nou ena nou febles dan nou fason. Personn pa parfe, nou pa gagn drwa mem deklar parfe, parski zame nou ti parfe, me selman mansonz, frer an Islam, se lasours de tou bann lezot pese. Mansonz, kouma enn dimoun koz manti, li vinn enn gran voler, li vinn tou, vedir, kitsoz, tou vis, tou vis kasiet deryer enn mansonz. Tou vis ki ena, li kasiet deryer enn mansonz. Alor donk, fodre pa ki nou koz manti, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa taala tenir nou lalang. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.